Want a keliki dei fu Gado na tide. Tide na a sabat dei toch. San na sabat? Sabat dei na a kina dei fu Gado. Un leisi gi sowtu wan na a kina dei, èn san yu mu du na a kina dei tapu. Leisi. Openbaring 1 vers 1. Na stori krin fu Yesus Kristus. Si, a o sori yu sama na Yesus. Want san? Yesus ben kon a goontapu toch, èn den anga en a wan kruis toch. Dati wani taki sama si Yesus toch. Ya toch, yu o poi anga wan sama efu yu á si en. Leisi. Na sori krin fu Yesus Kristus, disi Gado ben gi en fu sori den dinari den sani disi musu pasa esi-esi. Vers 3. Blesi fu den suma disi de leisi, èn den disi yere den wortu fu da profeiti taki disi, èn hori den sani disi de skrifi na ini. San a taki? Blesi fu den sama di e leisi èn hori den sani di skrifi a ini. Yu sabi toch, moeder. Dus te yu leisi taki yu mu hori a sabat, dan yu mu go du en. Dan pas Gado o blesi yu. Efu Gado taki yu á mag du so, dan yu e hori dati taki no, mi á mag du disi, want na Gado taki. Oké, dan un o leisi now, sama na sama e dyeli Yesus a ini a Bijbel? Sama na fa Yesus sidon a ini a Bijbel? Ha? Sama, no, ya, zeker, ma den skrifi a ini a Bijbel fa a sidon. Ya toch, wan. Ne un o sori yu now efu a tru toch. Un o luku anga a Bijbel efu a tru, efu a wan weti Gado. Un o sa toch, please. Vers 14. En ede na wiwiri ben weti leki. Oké. Un poti tu ya toch, dan un o leisi a ini a Bijbel. Anga sowtu wan kon fu anga a Bijbel. Leisi. Vers 13. Èn a mindri fu den seibi kandratiki, wan suma ben de leki suma pikin. A mindri fu den seibi kandratiki. So san den kandratiki ya, seibi toch. Een, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven. Dus a mindri fu seibi kandratiki, wan sama ben de enke Gado, enke Yesus, a pikin fu Gado. Disi na a kandratiki, noiti den poti kandratiki na a man. Ya toch, leisi. Èn a mindri fu den seibi kandratiki, wan suma ben de leki suma pikin, disi ben weri wan krosi te leki en futu, nanga wan gowtu krosi lontu en borsu. En ede na wiwiri ben weti leki katun, èn weti leki sneeuw. Ye, ede wiwiri toch, moeder. A ben weti enke sneeuw, anga weti enke katun. A man ya na, noiti den poti weti wiwiri gi a man ya. Ya toch, altijd na wan sortu blaka wiwiri of dagu wiwiri, blond wiwiri. Ya toch. Ma a wiwiri fu a man ya, a ben weti èn a ben de enke katun. Sama abi wiwiri enke katun? A wan, te un leisi ne un teken, enke a leki no. Di un e leisi ne un teken san un leisi. Dan a e kon overeen nanga a wan ya. Dati wani taki Yesus na wan blakaman. Sama abi wiwiri enke katun? Yu sabi san na katun toch? Sama abi wiwiri enke katun? Enke fa yu de a katun wiwiri abi toch, a ede wiwiri. Ya toch, dus Yesus abi wiwiri enke katun. Èn a ben weti. Un san, a o go doo, a kaba ete, leisi. Èn en ede na en wiwiri ben weti leki katun, èn weti leki sneeuw. Èn en ai ben de leki wan faya flam. En ai ben o lebi, want a e diingi winto. Ma a man ya altijd na wan bun ai, bruin ai, na bun ai. Ma a man ya ai lebi. Yu teken en taki a man e diingi win, ma yu á mag dungu, leisi. Èn en futu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na ini wan onfu. San na a kleur fu kopro? Fini kopro. Moeder? Oso ye. Ya, disi na a kleur fu fini kopro. Dus efu mi si yu futu, dati wani taki na a kleur fu yu sikin mi si kaba toch. Ya toch. Want na a man si Yesus pata futu, na a man taki a abi a kleur enke kopro, leisi. Èn en futu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na ini wan onfu. Dus efu mi si yu pata futu, na a kleur fu yu sikin mi si kaba toch. Yu o sa toch. Èn fini kopro, luku a kleur fu fini kopro ya. Poti yu ana na en se. Poti yu ana. A na a seefi kleur a abi ya. Na a seefi kleur ya Yesus abi. Èn a bo. Èn en stem. Oké. Èn en futu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na ini wan onfu. Yu si, èn den boon mi a ini wan onfu ete. Ala sani di yu boon ini wan onfu, a e kon baka toch. Ya toch, a e kon moo dungu toch. Ya toch, dus a man pikin fu Gadu, a na wan wetiman, a na a weti Gadu di e taki ya. Yu fusutan? Èn yu enke bakaman, yu go a katibo 400 yari langa, yu sa dini a seefi Gadu fu den man di ben pina yu. A na wooko toch. Yu a wan slafu efu yu e dini a seefi Gadu fu a man di ben pina yu. Yu fusutan? Dus efu un bakaman ben sabi taki Yesus a bakaman enke useefi, un á bo fufuu useefi, un á bo kii useefi. Un o libi moo bun anga useefi. Yu fusutan? Ma san e pasa nownow, a man ya un e feele, un e feele a baka. Dan te un si den eigi baala fu yu, a taki sama na a man ya, a man ya mi feyanti, na yu o feti. Yu fusutan? Dus a belangrijk fu un sabi a waarheid, a waarheid skrifi ini a Bijbel. Ma december ya na a man ya ala den sama fu un o go firi. Ala den film di o kon a tv toch, na a man ya den o soi yu. Ya toch. Na a man ya den o soi yu, dan den kresten e taki a na a toobi so kleur Yesus abi. Ma den na e span te den soi yu a baka ya a tv december. Dan meki den wan meki wan baakaman film tu no. Yu e fusutan toch. Meki den wan meki wan baakaman film tu fu un e luku a tv tu. Want te yu meki wan baakaman wan, dan den o taki yu a sekte. Yu fusutan toch. Yu fusutan a tori, moeder. Den so kleur Yesus abi. Sama Yesus, baakaman tu ya. Oké, dan drai, drai. Oké, dan un o go baka na a sani, o Exodus. Aliki ya. Exodus 20 vers 3. Yu no musu abi tra gado gi mi. Exodus 20 vers 3. Yu no musu abi wan tra gado na mi fesi. Yu yere a tori, mi mma. Yu no man abi wan tra gado fesi Gado. Yu e fusutan? Yu no man abi wan tra gado fesi Gado. Solanga yu e go a bonu kampu, na wan tra gado yu e poti fesi Gado. Yu fusutan? Èn a sani san den bonuman e klari mi, den man e taki un o poti Gado a fesi. Yu no man poti Gado a fesi, dan yu e du wan sani san Gado no lobi. Na leki te yu o go huru gi yu frow, dan yu o poti yu frow a fesi, dan yu o go huru. Yu no man, wan bonuman no man poti Gado na fesi, want a man e du wan sani tegen Gado. Yu fusutan toch, mi mma? Dus kerstfeest na bonu wooko yu e du, a fu kon drei. Te yu e firi owru yari, na bonu wroko yu e du. Gi mi a tranga yesi fu libisma na leki bonu wroko. So, leisi dati. 2 Samuel. Gi mi 2 Samuel dan. Ala sani san yu e du tegen Gado, a bonu wroko yu e du, a tofru wroko. Ai, daarom a baakaman e bow a politiek tapu. Ma politiek na un yeepi un, mi mma. Na a wet fu Gado un daai kon baka. Efu den baakaman holi a wet fu Gado, dan yu o si taki, ei, den o go e meke pikin, ma den pikin abi den pai ini den osu fu luku den. Yu fusutan toch? Ma tide dei san yu e si? Omeni frow e waka anga bee ya, ma den no abi man. Ya toch? Den de anga bee, ma den no abi man. San un luku a bee? San un luku a pikin, te a pikin meke? Omdat un no e holi a wet fu Gado. Yu fusutan toch, mi mma? Leisi. 1 Samuel 2 vers 6. No taki moro, no taki nanga moro, sorry. No taki moro nanga prodo fasi. Èn no gi pasi fu bigi memre komopo fu yu mofo. Bikasi Masra de wan Gado fu koni. Èn a wegi ala sani disi wi e du. Gado na wan Gado fu koni. A e wegi ala sani di wi e du. Yu si, Gado na wan Gado fu koni, a e wegi ala sani di wi e du. Ya, o, ei, ala den man sa trow ya, suma trow ya, ei. Officers, officers. Officers, suma trow ya, san yu aksi fu trow. Ala den man sa trow, opo finga, yu si. A Bijbel taki un mus trow. Un mus trow anga den frow fu un. Yu si? Ya toch, moeder, gi mi Hebreeën. A Bijbel taki un mus trow toch, moeder. Di un no ben sabi a wortu fu Gado, dan un ben e siibi anga den sisa fu un gewoon. Ma now di un kon yere a wortu, un taki, ei, mi mus daai mi libi, mi mus trow anga mi frow. Mi trow kaba, ala den man di opo finga, den man ya trow kaba toch. Leisi a Bijbel. Hebreeën 13 vers 4. Fu go trow abi bun nen gi ala suma. Yu sabi a Bijbel taki fu go trow. A langa skrifi ini a Bijbel, dati a den baka kon anga dati. Yu fusutan, a den baka kon anga wan de. A dati no skrifi ini a Bijbel. Yu fusutan? A Bijbel taki fu go trow abi bun nen gi ala sama. Yu fusutan? Srefi a buskondre toch, efu yu á trow, yu libi anga a man 15 yali, un go op. Dan te a man dede, san e pasa? Den famii e kon teki ala den gudu kon a yu toch. A eerlijk. A eerlijk, ma efu a man ben lobi yu, dan a man bo trow anga yu. Taki te wan sani pasa anga en, dan yu anga den pikin e geniet fu den gudu fu en. Yu si fa a belangrijk fu trow. Lanti sabi taki na a man ya uman de ya. Ma te yu dede, na famii wawan ben sabi taki yu na a man uman. Yu fusutan toch? Daarom a trow belangrijk, na dati Gadu wani fu wi. Ma yu abi man, yu e libi anga man osu. Ben trow toch. Yu mus taigi a man taki disi a san Gadu taki, a man e go a keliki. A man no e go a keliki. A e biibi wel. Dan efu a man e biibi, na a sani ya yu mus leisi gi a man, leisi. Fu go trow abi bigi nen gi a, sorry. Fu go trow abi bun nen gi ala suma. Èn a trowbedi no de pori. Yu sabi taki a trowbedi no e pori. Yu anga yu man kan kisi omgang omeni un wani. Yu fusutan toch? Leisi. Ma Gado sa krutu den huru suma nanga den suta suma. Yu sabi san Gado du? A man o krutu den sama di e huru. Yu fusutan? San e pasa tide dei? Omeni fu den baakaman e si abi aids anga syphilis nownow de. HIV nanga syphilis. Nownow den abi en furu a Saanan ya. Saide? Omdat den e huru. Den no e trow fosi den abi omgang. Yu fusutan toch? Na lasi yari den taki en toch, vorige week den taki syfilis lai a Saanan nownow. Ha? 25 infecties wan mun. Ya toch, 25 sama e besmet wan mun. Yu fusutan, HIV AIDS e go na tapu, syfilis e go na tapu. Yu fusutan, na san? Na huru du. Leisi a laatste pisi baka. Fu go trow abi bun nen gi ala suma. Èn a trowbedi no de pori. Ma Gado sa krutu den huru suma nanga den suta suma. Efu yu e huru, Gado o krutu yu toch. Èn san e psa nanga den sama fu den yonku meisje e diingi sukru nownow. Yu yere fu sukru, anga peliki. Anga fa a Pikachu, den e diingi Pikachu, dan den e kisi omgang. Te yu de onder invloed fu Pikachu, yu no e denki kondom. Yu o teke siki toch. Èn kondom na wan sani san e tapu yu fu no huru. Kondom na gi huru sama. Stichting Lobi altijd na kondom den man e promote, ma na huru den man e promote. Stichting Lobi na promote den man promote taki wan man wan frow. Dati na san a Bijbel taki, ma san Stichting Lobi e taki? Ai, yu weri kondom. Kondom na huru du. Yu fusutan toch, mi man. Dati san den man e du, te den diingi a Pikachu, a sukru anga a peliki, den no e denki kondom. Den no e denki taki, a man ya na mi man yo. Mi p'pa no sabi a man ya. Mi m'ma no sabi a man ya. Fa mi anga a man ya e go a bedi, dan mi p'pa no sabi en. Yu fusutan? Wan uman sama, fosi yu siibi anga wan man, yu p'pa mus sabi a man. Yu fusutan? Yu p'pa mus sabi taki, ei, na anga a man ya yu o tow. Dan a p'pa o gi taki, ai, yu kan tow anga mi umanpikin. We are gods, we are kings, we march in faith, 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies, 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. And we are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.